Masang hiche khanlou Beauty and Handsome Contest a hung jao jouse kajana salam kahin bol uve. Hiche contest hi freestyle ahi jeh in, navon nadei penpen a hung kisem a, nalim nahin thot jeng thei ahi. Point ni channa chu ahile, hiche contest hi numei jong pasal jong pang ding ahi jeh in, mi khat in pasal khat le numei khat na vote chu napeh jing thei ahi. Hiche contest a vote ha mu pen teni numei khat le pasal khat chu 1 month recharge hin kibolpeh ding ahi. Chule nalim u hi group a nahin thot lou diu, inbox a jong nahin thot diu ahi. Hiche inbox a nahin thot na diu number chu 6009279369 hi ding ahi. Lim hi date 11 June 2020 Thursday, time 12 PM masang in hin thot cheh ding in kiti uve. Ajeh chu nilhah pung 7 le hin ki upload ding ahitai. Vote hi 16/6/2020 Tuesday, pung 12 PM le close ahi ding ahitah jeh in, Tuesday nilhah mama le result out ding ahi. Form format chu ahile, namin lhing, chule na umna mun, district, hiche chu alhing ahi jing e.